Horas ma hubanta, janah selamat pagi ma Bapa Inang. Buka hita lahoanta ibagas sogod ni ari on, marhite na riap hita manjalo hata ni Tuhan. Ase martonggo ma hita. Damei na humbamu ma ale Tuhan, na totap mangajari hanami ibagas na manjalohon hatamu, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bapa Inang, hata ni Tuhan banta bani sogod ni ari on, ai ma humbani 5 Musa bindu 33 ayat 27. Sonon ma ihatahon: Naibata sisadokah ni dokahni do haporusan bamu, anjaha i tongah-tongahmu do tanganni na manongtong in. Ia do na mangusir munsuhmu hun lobeimu, anjaha nini do, siapkon. Sahali nari tene. Naibata sisadokah ni dokahni do haporusan bamu, anjaha i tongah-tongahmu do tanganni na manongtong in. Ia do na mangusir munsuhmu hun lobeimu, anjaha nini do, siapkon. Ai ma dasni. Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani parbualan ni sada inang pakon pandita, nini inang on ma tene hubani pandita on: Pandita, au sintong ma huhatahon, anggo martonggo au, mabiar tumang do au mangkatahon hubani Tuhan sonon. Harosuhmu ma na saut bannami. Atap sai saut ma harosuh ni uhurmu. Mase, nini pandita on ma manungkun tene. Balos ni inang on memang agak aneh tene, atau memang agak unik do. Mabiar do au anggo lang tarjalo au harosuh ni Tuhan ai. Mabiar do au anggo harosuh ni Tuhan ai lang songon na hupikirhon. Janah mabiar do au anggo harosuh ni Tuhan ai lang songon na huharosuhkon. Jujur, terbuka do inang on, dan pandita na manangar inang on pe tersenyum tene. Bapa Inang, sadar atap lang, iakui hita atap lang, tapi gati do homa hita songon inang nongkan ai ai. Buei do pangindoanta bani Tuhan Naibata, tapi mabiar do hita anggo balos ni Tuhan ai lang songon na iarapkon hita. Gati do hita mangkatahon pitah marondos ma bani Tuhan in, ninta do. Tapi gati do hita mabiar ketika marondos hita bani Tuhan in, lang songon na iharosuhkon uhurta pambahenan ni Tuhan in atau ipamasa Tuhan in i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sehingga age pe hita martonggo, sehingga age pe hita mangkatahon marpangarapan janah marondos bani Tuhan in, kita tidak pernah merasakan damai sejahtera. Janah khawatir do hita totap i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Halani nini uhurta, anggo lang songon na isurahon ni uhurta ai ipasaut Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanta, maka kita sering menganggap bahwa itu adalah tanda kegagalan ni hita ibagas na marhaporsayaon. Ketika ipasaut Tuhan Naibata lang songon na ipikirhon hita, maka kita menganggap bahwa itu adalah kegagalanta ibagas na martuhan atau kegagalan ibagas na marhaporsayaon tene. Hape inang pakon nasiam bapa hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, na marhaporsayaon on sasintongni lang sai maningon sesuai pakon ekspektasita ipamasa Tuhan Naibata. Lang sai maningon songon na ipikirhon hita, na ipikirhon Tuhan Naibata. Tapi marhite renunganta sadari on, ipatugah hubanta bahwa Ia ai ma Naibata na pantas gabe haporusan. Naibata na talup hita hubani ma marhaporusan. Si Musa domma manaksihon ai i tongah-tongah ni pargoluhanni. Janah ai do na ipadasku bani bangsa Israel, na bani panorang ai sedang masa i pardalanan, menghadapi banyak rintangan, tapi ipaingat hubani bangsa Israel betapa Tuhan sudah melakukan banyak hal. Isaksihon bangsa Israel do ai, isaksihon si Musa do ai, sehingga na isaksihon ni si Musa ai ipamasmas use hubani bangsa Israel, na isaksihon si Musa ai ipadas use hubanta bani panorang on, bahwa tidak ada orang yang gagal ketika dia marhaporusan hubani Tuhan Naibata. Haporsayai hita ma tangan ni Tuhan in pasti akan mamasu-masu pargoluhanta. Maningon ihaporsayai hita do bahasa tangan ni Tuhan in mangondingi hita humbani musuh-musuh ni haporsayaonta. Persoalanni adalah seringkali kita bertindak songon inang nongkan ai na marbual atap pe na mangaku hubani pandita. Kita lebih merasa bahwa rencana kita itu adalah rencana yang terbaik. Hita merasa bahwa ketika hita mangindohon segala sesuatu, maningon ai ma namin ipamasa Tuhan Naibata. Ketika tidak terjadi songon na ipangindohon hita ai, maka kita was-was, khawatir, bahkan marhutuk i tongah-tongah ni pargoluhan. Lupa do hita bahwasana jalan pikiran Tuhan jauh lebih baik daripada jalan pikiran kita. Kita lupa bahwa segala sesuatu yang Tuhan sudah persiapkan dan jadikan i tongah-tongah ni pargoluhanta itu adalah yang terbaik. Halani ai Bapa Inang, renunganta pagi on mangojur hita ulang marhaporusan bani dirinta, janah ulang mangandalhon gogoh ni tanganta, gogoh ni angkulanta tumang. Tapi marhaporusan ma hita hubani Naibata na manongtong in, janah mari kita andalkan hagogohon ni tanganni. Halani domma isaksihon si Musa i tongah-tongah ni pargoluhanni, janah sihol ia ase hita pe manaksihon mangahapkon ai i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma hita laho mandalankon goluhta i tongah-tongah ni dunia on. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, ajari Ham hanami ase mangkaporsayai janah marhaporusan hu Bamu, age pe kadang ale Tuhan, buei tumang na mambahen hanami seolah-olah tidak mangakui habanggalon ni kuasa-Mu. Janah banyak hal ale Tuhan na mambahen hanami gobir i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tapi Tuhan, ipamasmas si Musa hubani bangsa Israel sonaha panogu-noguon-Mu bani sidea. Sonai homa ale Tuhan ipadasku bannami ibagas panorang sogot on, ase totap ma in ihaporsayai hanami, margogoh hanami laho mandalankon ari-ari ni pargoluhannami ibagas na marondos hu Bamu, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.